Күнтен күн Саха национальная кадрарихетнера компания Сурналыстыра республика онна дойду сөрен сонунларын түргенлік онна кыржықтык көрашлыган ант еделер. Неделе остата мүнюлубыт сонунлардан бастыңларын онна Джон Болгомтадун тардыбыт тосқолору айханан бүгін сихили білігіндер яқпетехи күнтен күн берені көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Бүгін ұлыту имада маңылақ тұнатығар үрің үлге үрілер. Уйгу бұян үрің тұнақ ұғық ұғылыр күні. Саман сайыны ұруйдур өбігі төріп үгеғе жәғігей айытығар ананна. Ұғық ағылығытын сергер тұмығар өбігілер бет күн жыл әргерін көрдірір бәле түгеннері. Қотығы сұлғығыттар оны артикенгер олықтоқ сұспай селдіғы үрден итер жан ұраты культураларын көрдірділер. Алғыс түйер сергер арас ұлыстан сүрбе бір алғышыт күттіңілі. Үстүрсі хүйіқтәр үкер күйіқ оппыт үллі үйіннін, ағысты хүйіқтәр ача күйіқ оппыт аларыя тұбұстын, тоғысты хүйіқтәр бақуаралыр күйіқ оппыт торолыя тұбұстын. Остыбат ұйгу бұян олоқсыйдаға болын, саман саргылақ сайын салалыннаға болуқтын, жол соргы тос қойдын, өрі көті үксәтаға болуқтын. Уруй айхыл! Уруй туско! Айхал мечил! Жүгі айыбыт, жоллоқ артыққын, арян күлу, әр күйінен әбілен әршімірен, ие күйінен үлгеленен бұяңнанан, қолымтан бұтын олардон, тұлуру-жұлуру бүдірі бәсі жүйегі өскеппет, харгылақ хақан жоно халаллан кәлібет. Айхал мечил! Қотая ебіт, қаттығастақ артықтарғын арян күлу, үрі көтіғілі біт көп бұтынан сүр бүтінен, күні ұйы салғыны оту мағы бұры ұғыны күтті сетімнен, ортодойды бұяңын бәбітігер түме тәрие сомығылу, ил әтарда сылдар, иллақ сақа жонныр кәлі біт. Ұруй айқыл! Туймады ғыған ардас республика ратағым нақтырағын болбаққа үйелері ұңғырдабыт сербетін тоғымытын көрі істі білсе сыллаты үгіз кеге ұғыққа мұстар. Бүгін тәрияшілер білеті әбіттерінен 200-ші тұғынша кеге күттіңілі. Үтік күн ұйғу бұян ұғығынан мұстыбұт жану республика салаяштыны бәйінен тоғырачу Айсен Николаев. Әғарділәті. Рақтан чуғастан кәлбет үңіргілақ үлжеттар. Бұқа барығытын саман сайын кәлін, сақауыт серігер, тұйымады қошотығар, үрің тұнақығаға үхілі бұтынан, қағалым бұтынан, ететік істейінік әғарделермен көңілін. Алты ғыл тұқары бұ үтік үз қатын херігер, Құрат аға бағылыға боламын үхіғі қағылабыт тақпын. Еті алтты ғылыстаты Құрат хайды үтігір үлебер күрук таспара хегі бар әтегі жүкузге Құрат ұлықты оқтыру. Еті үлебі түмігер Құрапыт сайынна Россиян негі көнігер тағылыста аңдайдуға құрағырда. Құрутын өй білгітігін үрдеған мақтанауын Кәндікі ғылларға республика бұт тұғыға рүлебәр. Саха әрі хайдарын тұғыға рүлебәр. Саха әрін жоно байдық, жоллақтық олдырын тұғыға рүлебәр. Күйіз көмі бұл оқыттен бұқары нәбін. Үс қатын ұтық сіригар сайыны ұруйдуыр көрсір ұғық өрілік сері тұғыма түміктеніне мантан салғы 19 ұлыған түйілгелерге әдеріттен әменігер тие интерестерін көрін сүйістен тақса арастыр әйіннер болу ұқтара. Бестетігер бігеге ұстар бөлік бөтілілер ұғық сүрін түгенлерін тоқ бәлемнені үйлете барбытын Нергуяна Егорова. Кепсир.
Сылғы бірді болары тәғал күнігі әрі тұқ бірағыныка ұйғу бұяңы түстүр тунал ұғыққа. Үрдік айылардан сетім көрдіғі дойды чілергер сүгірію сері тома ұтылдар. Ұғық сүрін тұғына алғыз. Алғыз тұғынын ұлан бір сылақ күйі оғы қомынан алғыздан нақпытына өйгі санаға ұлыққа жаққа күйі күдағы ұлық тақпыткен өйді біл бар. Саха жоно өйбітінен санабыдынан жоғырбытынан айылға оғылыры болабыд. Джиннях алғысшы тәтер тұнар тұларғар сөп түбәхіндерін, істен сәргеғілән әттерін қанларын арыян олар доқтұрына алғыс иңнағыны оннағыр ғыры кейре суғатаден алғысшы тұқына ғой Федоров әдер. Беге сүйінен сұлғынан итінен олар жоңы бұяңнады болда. Сарғыта салалынан келеден, оны тоқыр дақпыр. Ахылдығы сақа жоны болар бұт бұтын ұттын, бәйбет серпінің туымытын көрдір хаты бұт. Бұ сүйі Ақсаны байыл, оғысайынан ағаяты дейін жон сәрге ұлақындық айманар, ол ехінің нақсаттар дейтін келдерді бұт. Жон олағы тұғыстын, бұ сүйі дойды үрдігер барай елі Бен растынын түхәр дебі көрдік оның алғыстары түхілгі жоны барат яқтақты. Бұйылғы ғыққы 19 ұлыған түхілгелерінен рас қабаннақ сүйістен тақса тәрәхін болар. Джон ғығы құрылуер үрің ағын сұғыла қамис әтін, арыла қалажытын міннеге саламатын амсайдын тұтақана ағы сұрыттынген сүйі сағуғынтан тақсы қорчу оппа аты әрген кәжігіреді. Кымыз түхілгетігер ұлыған сұғынаны тұттылар. Әбеттен кейі саха сәрін бастың кымышыттара, онтан жөгі кейінігер өтеуі көзге кейірбет сылғыттар көріқтір әтірілі. Беге түрін жарып бітігер ол күрдік. Кымысшыттар фестивалері ғар. Онда тақса қаманды кәлен күттір ол күрдік. Бары бәккеден білебіт, бұл рейгі көрекқа. Татылығын кымысшыта көй бұта ол күрдік барламық. Петр Иванович салай ашылақ бағына қағайысты. Тоғыс ұлаққан серге томыңа кенер әрі кымыстарын тұғаны. Онда бұйылғы жылғы өптінен тұран қая кымысшыт көйірін жауны кәтәхе яқпыт. Мені тағынан жөгі кейінігер әме бұйыл түрді сөгілін сұлғыны таптайшылары, сұлғығыттары, әйтшілері бұқы барыларын жабыса амай, сұлғығыттар әрі көректі әрі спортсмендер бол батақ, сұлғығыттар бәйлері, сұлғыны күттері тұстар мөксер айылғы олырын жа көректтерін көрі оқпыт. Оның ұрабыт бейгі бұ жөгі кейін түхілгетігер. Мәні тәңгі саха жона ұғы қақсын сөбілен әкерті сылжан көрер, бігірер, дүгін ойнулара онына ат сүрдүйді бұда сырыға үгі сылжачынан толуға. Дүгінгі 12 баутур күйін күйін қолыну. Бұйылғы түхілге қайлағынан кем тақсы, оны 2 күн күйреннәк күйін көрсетімігілен бәріқтіра. Мұңғытур қайлақ Ниссан Тирана қағайына болуға. Онтан ат сүрдүйтігер маңдайғы күн, жоғызға қорат аға бағылығын 2 күн, Елдархан онына дәрбе ұлыған бірістер ойнын оқтыра. Бұлырын ғыққа сүйіс ағуын тұхынша кейін сылжыбыта білетінер, тәрияетшілер бұйыл 2 үстен тақса кейін күйтелдер. Джон Масабадик түм сүбіт сірігер Сибәс мөлті өтчі оны туарытар сылтан Суатыба Сибәс оператадыра, базыва станциялары тұру оран Сибәс ханалын күйіртілер. Социальный сеті, Инстаграм, Фейсбук, Контакт олар олар, онына ватсавынан ұлаханлық тұтталар. Манна мобильный базыва станцияны, мегафон, Билайн, онына МТС. Ұғық күн айылғаны күтті сетем алғы сылы қаяндына да. Оның құхаған тұлы тұйынбаққа, сананы санамбаққа. Естен ең олардаққа алғы сері туыма үшгейдік барар. Отшы тұғар олық бұт табылды, мүрінгілге үтсі, ұйғы бұяң ділі еден өйдөбіл, өбігі сағаттан кәлбетен қаз бірдей ұран қайсыға өйдеқ тұстақ.
Нурген Егорова, Павел Пахомов, Сахасира, Күнтен-күн. Ығық чақшыда Сахажанон түйілгеға түмер ұраты тыын ақтыр әйін. Манна дулаға күйісті ақтыр, бұппастар бұлчың ақтыр, бұғыйдар, сымсалар, күрестері жан болғам тадуын ордуқтардар. Бүйінгі бериге дігін 10 юларын кепсі еқпетініне, бүкіндерге болан аспыт 9 томтор 10 юларын сырда табыт. Степан Алексеев атынан 9 томтор 10 юлара чүріп, чын әйлеге сұрукке бичікке келбіте 370 сылын көрсер юбилейдәк ығық бір сүрін тірәйіне болла. Манна чүріп, чүй өхәбілі амма нам горнай ұсалдан ұлыстарыттан. Барыта 11 бұппастар бұтчыннақ әрберді күтінна. 9 томтыр 10 юларығар ұрыққы салардағы дүгін 10 юларын күттілі ақтыра, бұйыл көн көрсі әшілер жарығы тұрбута тағыстылар. Ол күрдің бұл 10 юларға, инегі салларға мұңтур қайылағынан бол бұд Любамир Николаев, аспыт сылаға күтәқ қайылаға Дмитрий Попов, республика тағы күтәғуге рекордсмена Дулстан Нагавицын. Дүгін 10 юларын президері Петр Старостин онтонда атын аттақ солақ спортсменлар күттілара күрәқ тұң ағынақтық барықтағын әддіктен білгелейді. Манна әбей әдер кәскелдің спортсменлар күрәғы келгеттілер. Үрті кластақ, опыттақ спортсменларға әдер олаттар, чағайан турбаққа. Чуя сөйті кешілері көрдірділер деген. Оныттан мана сас тен Улахан Орулы Аняға болуқтақ тен өн. Мана Улахан жарық әлбәе бағары, онына опыт әлбәе бағары. Олар әрі Қарабастықтан бас көсір олы Илан Испетлюва Мир Николаев тегар дері тұрулымы сылын дерді, оны патриот масына қайыннан болды. Жылыстан нағайыртсын әккес, оны үйіс местеға Дмитрий Попов тегістілер. Қылы бұғажарттан бұдым, бұғырақтығы, ана менен Оны бұл, ен бұл амын толардың барытын, атын кесі күстәк болы, ғыты болы, бұл әкі болы, нәкебесін жол ұстуын. Маспар әрім бетім, қапсағай бәрім бетім, оны көлім бар. Оны адаттарымды барта ортығы болы, мен ән бегер әлі әдім. Күрек түріпчі жолу олы республикаға мастардығы көріңін сәгейтігер олған қылады келдер бет Степан Алексеев сұрды керегер ананан бәхіз түгілін ұйдылынна. Састап, әдерімсе нехерттен күрдеққа күрек өссі да сайдар кәскілләқ. Анны Сименова, Сақы телевенеке, түріпчі. Онтан келінгі сылларға дүгін 10 юларығар күттар спортсменлары сүймердір күріқтері әрдеттен ұйтар болулар. Ол күрдік бұйыл мұс ұстарғанна ұғым ұйығар сүймердір күріқтігілері аспыт 12 бұғаз бүйінгеттен дүгінгі көн көрсі өктірі. Бұйылғы 10 ю сүрін біріхе қағаңы тағарды сыналақ болла, оны сәрге бір сәргеқ бәліқтар әме тұрдылар. Күріқтігі Бұйыл қағыңдағыр дағаны үш қатынға әлбәқтір әхім болды. Ол күрдің мұран бұйырын батыға түгін кейнәдін ұстарлар. Үш қатын қабайар кейнігер тұймады ғыға түгін оны олара ұйтылар сіздерін бәлімейдер. Онтан бір бағығар түгін қайылы ақтырғар бәлі бұйытынан ұнылықтақ бейләғі ұғарар түхә ұйтылынна. Бұдіннәк бұл сақайыреттен ұлылы бұд, кемеріттен ұғылы бұл бұлақтар демет бе. Түгін оңын түгір үш бастық местіға ден, үш бұғағын ұрықтақ бұд. Сақасырын темір ұстарын сойыстарын көғыл әңнен, бұл бастығас бұлчыңнақ үш бастың батырға бұғақ оқсан беректірі. Бұл бұғақтар үш үлдер өстіғақ өліне бәтардығдыттан қомылы бұд темір ұрудадыттан оңғылынылар. Темірілерге тұрор бұғаққа көмірі көртінен көжетен олғабаны қостылылар. Бастан толырымас жоғықтан ұмата бұд, сұлой-сұлой, күрі кейлі, балтыра кейлі тас, көмір, 15 минуте болып барыне. Бұғарылы бұд темірі үш серінден ұйтан үш ұсқа бұғақ бейден оғыстылар. Салғы бейлағы атын ұстарға бәрдерін ұқтанан күннанан сағалатылар. Олардың бейдестері бөтір лукапсы бұғақ чақшы ұратытын білінер. Еденіне бүгін бітерді мәрі қыланын бәрі біркелем, дейір. Бұғақ әліледі. Шүшчіға ұғыш болды ауылырады. Темірі лауырдады, темірі нұғарыды, бұғақ әліледі. Құрдықтан бұрысты бағырдықты. Құрғарында қайын өлілек. Онтан сүрін біріс қағайының болара бары соға 2 күн қалылы. Nissan Terrana мөлеуін 200 тұйыншалақ, омық мазынатын бұйыл жоғызқай қоры тұту тәрітелерін түмчейді тұрорда. Маны сәргі 200 местаға квадроцикл, онна мотоцикл тұруға. Беге дүгін оңыты ұйтылы бұтын тұқары хамын ұлақан біріс мөлеуін 200 тұйыншалақ, бұй Nissan Terrana мазына ағылан тұрорылды бұл тәнібер тұрор. Оның олаттарға жә, езі што бар
Былга анюга барта уоникки бегостахсан кёнкорсиога Егор Филиппов, Хангалас, Артём Варданян, Нам, Николай Матананов, Татта, Владимир Федоров, Нюрба, Пётр Сарасин, Чурапчы, Алексей Иванов, Юхебелю, Антон Тайтонов, Нам, Павел Друзьянов, Чурапчы, Борис Движков, Амма, Айсен Семенов, Элен, Айсен Батуев, Юхебелю, Онна, Иннокентий Колесов, Кебеи. Балартан фавориттарынан Егор Филиппов, Артём Варданяна, Николай Матананов, Онна, Пётр Сарасин аттылар. Оларын төрдүс аттамут бегос бунын акуракка чийнылан, кыттарак күнбүгүнгө жери биллелик. Чурапчыга бу 9 томто көрөктөйтер кыттаган атаган тарам болот. Анын билин кини кытты наа бары да последний окул бу бүгүн алды билдерем деп те эмтен аты жер. Отан бияка элдеттем ичидик балыганга хурулла жер туа парта пун о пунна алгадан колой пинака кибе ке кайан кытта баппалана 2 турга 6 спорт местене ба ке кире. Ол 6 местене ба Давид Колесов мага халаста. Кене мен белеп нахаҗа билеп яте акастыр бүген брастыр килде бе түгәннәр кине уже кыттар. Ондан Давид Колесов мен бары бекке белеп тикел борге кенене кытта хапсагай ке бардан кайтадан кендерге бастабы тек туханнан мен хин букуры тарар спортсмен булыкта. Дыгын оңнюларын туймады хыгын ылжыттарары бол бакка бүтүн республикалыкта актыра көк экран нөңгө кетир кыктын ыктыра. Маны теңе онлайн трансляция эми олоктону. Окулду бүгүнгөттөн сагалаан бастыгы күрөктө ийлер сети түгөндөрө тута сырдатылды туруа. Ки халтаттан бастыгы күн күрөктө ийте бүтүр дире дыгын оңнютун тоору көдүрөк бит. Онда хасыны күнүгөр хөрмөт өт чыгылага дыгын оңнютун күнүс 12 часттан эми бүтүр дире тоору көдүрөк бит. Анан бу кабары бехи канал бутун көрүн, атан телевизор көрбөчөндөр хаятырдаганы радионун истекин сап радиога ме үйгө хүрүлө халыта онна дыгына ньютон кырыктыйда толору кепсенилия. Ону таханан радио телевидение таханан беге интернет портал бытыгар онлайн көрөк күтүнсөп, ол холобура сатан сахарыгар олар бот эбетер кандыра күлэдди бар бу жоннор хая багар андай думунугуттан онлайн трансляция көрөк күтүнсөп. Ағыз бағыстан ұраты инекі фабариттері спорты таптачылар дәң байлақтыр ден сылықтығылар. Оның кем тұйгүн бәлімнағы, онына баттақ, 2 күннақ тұңағына кепсіге білгеға. Онтон тұймады қошытығар ұғарылы бұд бейлақтыр, онына сүрін біріхі кем ұлығын үз қатын түйін кәті көрдірі. Маны тәңі 10-й өсі көқтіғы болынден. Терер бөлік көрөчілерганан купон атыланлар масына күрдік онына датын сүйілі білістері, бәліқтектері. Алексей Семенов, Олег Олесов, Семен Семенов, Сақасыра, Бүлтен күн. Тыл тугунан сокону Госдума бастыкы агыгылынна манна дойду республикаларын сударственной тылларын үйрәтии онна ухую багат түнен болуктах тенетиллер. Онтон төрәбит тылы үйрәтерге ого онна төрәппит төһе оннан адыярынан учоттан ыктах. Онон хас бирди төрәппит огото бастыкы онна бәхес класска киилергер ханлык тылынан ухуюларын анал сайыбыланьяга сурьян талара көңүл. Саха республикатын барыбытылыстыватын председателин доғынағығар ұғы келін федеральный округка президент болномочылағы бірестебетілін солбиятшы Владимир Соодов ананыға. Эті тұғынан олықтоғы бәйіні салайыны бірестебетілерін мұннағар Айсен Николаев етінлерді. Владимир Соодов ұғы келін регионға кетінші 15 сылттан үләлір аппаракка болномочылағы бірестебетіл солбиятшы та доғынастақ онына социально-экономическай политикаға үләлігер. Соодов әбәйінағығар дойду президентін онына Россия барыбытылыстыватын сорудағын ғымайынағы ұяғы қайдды толорорун контроллур онна уху килин сайдытыгар урутан сайдар территорияны хачыйны көрөр соруктах. Саха сира Владимир Путин ямыйынагы ыягын толорор 10 бастың регион кеккетигер кидді. Рейтинги бухары медиология компания көрдерорынан Россия социальный эгетигер саха сира бәхескеккега турар. Эти социальный дорубия харыстабылын юрак онна наука, демография политикаларын ыягын толору тухынан этилдер. Онуха 90-ню маннаги күніттен бюджет үлэхеттерін камлаха үрдәбіті. 2010 сылттан саха сирин олоқтоғын саха 6-16-тан 7-11-ге дере ухабыта эмие әлбәгатер. Онтон кихе капитал сайдыгытыгар саха сире уху келин регионга бастын көрдөрүлөх. Министрдер кабинеттере пенсияга тахсар саахы сыя жактар 6-10 үйгер эрки 6-10 бес саахыгар дере улаатынарарын бегергеттилер. Көхөр кем ухун болуу диен этеллер эр жон 2-тыгынча сүлбө агыз жакталар 2-тыгынча 34 сылга дере кемге көхүктөрө. Материалга ологуран 5-9 сыллах эр жон 16-14 сыллах төрөк жакталар 2-тыгынча сүлбө сылга 6-11 онна 5-6 саастыргар пенсияга тахсар бырабылыктыра. Бүгүн 5-9 саастах эр жон 2 сылынан башоттак сынжаланга бар.
Онтон бүкенге пенсия реформатын туғынан сақонға петтәбәт иделері аттатылар. Сақон барыла болжақ инніне бенсияға тақсар жаңға, сер анныгар күтталлақ, онына бортылақ сердерге үләлер жаңға, бұғатшыларға, гражданский авиация үләхеттерігер, көңілдері бұстыбы жаңы күтті үләхетшілерге бұ сақон барыла сығына соқ. Болжақ инніне бенсияға тақсашыларға бұрабы әлбәқ оғыла оқтыр, итер иелер оғыр дақтареттен дұрубияларға қатшақ тақтар кирелер. Бұрастарға, үшталларға, культура үләхеттергер күрі улар ет. Бұл проектка баяннайдар иті қайысқаға кирсәп иделер сұрулы бадақтар. Білген күлгас реклама доқты бұл өкенттен бері бетін салғы өқпыт. Пенсия реформата бүкінгі сытықтық тұрар бапырос. Пенсияға тақсар сағы үрдетері жон көхіппетақ болан соғуя ехетті. Санатан әттәққа өсі аспытна делеға дойды бұры бұтылыстывата пенсияға тақсар сағы үрдетер тұхынан сақуын барылын ғоздумыға келдер біті. Бұ ұлар еңі кәлер сылттан түхімеғінен келдерер бұланнақтар вице-премьер Татьяна Голикова әтерінен бұ сақуын барылын өйәдіктеріне пенсия сылға ортотынан 12 тұхынша солқуғайынан үрдеуға. Әйгі бұ пенсия тақсар сағы ұғырын тоқты әнді ғыты. Бәрі тұқан алақты. Мен сана бар сия бауында. Мен өлел ептіға, мен сана бар 5-15, 6-10, бір күтіқ өсеп күрдік. Пенсия түлілдері кер, ағайқы еқа түлілдер. Оның әріп үліс бұл. Саққа сірігер олар дүндір дұрубелері мәлттіқ. Во-первых, пенсияға тақықтарын. Бағаны хеджер жоңа құхам бұлды. Россия бюджеті бәті руководство было так волае. Пенсионеры не на нехленинен, качено было ларамина на стыге дианим. Тем более хоту го лорудемо во нахель бегу латерди. Дяхта ларга гасил, эрдян нога бесил это. Эльбег. Мне саха дианвар пенсия саха не бен тюхтулдра яракан диан гибун. Оно там бе у тарабит, го жаста бо амман хелин кене. Ген ханалакан. Атлер гюндер мне сукку бу харнерлдер. Олақ сүйі зыңын проекттен, оның бұл сақын ұлықта отырғар емені бұл сөкуан кейіл бәді, оның тарай бәді, ұрыққындан оныңнан қалара бұл күтчілақ, оның олақ надалақ тек болмағыр. Россияға білеген әрджон 6-10 жақталар 5-5 астырғар пенсия атақсалар. Келер сылтан бұ бол жоға әрджонға 5 сылынан жақталарға ағы сылынан ұғатар әте келді. Отчетігір аңбастан дой дүрінен бұлар еге 1905-9 сылықтар еғе әрджон онына 1906-14 сылықтар еғе жақталар қабылдықтыра. Кенелер 6-11 онына 5-6 астырғар тақсықтыра. Отан саға сірігер білдерін күрдік ұғы қотолыр орбұт бұхытынан білеген әрджон 5-5 жақталар 5-5 астырғар тақсалар. Онтан ұлар ие етінен бастан ұта әрджон 6-10 жақталар. Лар биен ага састргар пенсия таксихтра. Бу хокон обсенан жон үдүнен барар ден бисен алыбыт. Онатан кратче утарабыт яханада. Манатан биге бевет обращение бетен бу государственная дума үтан турабыт. Федерация себетигер. Онатан бу бевет үлтүмө митереме үтан турабыт. Бу манатан самы салбы хорукутен билген бу ухокотугу региондан колорудунга. Онатан бу дальне востокка. Бұл сағыр дәтейіні тоқтатыр көген. Туы қамитулар ет ақсар түгенігер білден тұрар аңбастан мөкер үтін ұрыты сағыланыр. Ол бұғытының ұлан көрір боллаққа тұстақ реформаға састырынан сөпті бәйтшілер ұқатшыларын сөтерелдір. Білген бейхен сағығар пенсия тақсар кере аңар келер түгер 13 сұлыр ләтағыны бейді пенсияленер. Ол әбітер кіне еті сұлылағы пенсия түрлөбірін ұлбат болан тақсар. Бұға барылан пенсия ортақ әме 10 тұхынчы сылқобай болын. Отчоғына кенелер сылға сүй-сүйірбе тұхынчы сылқобай сөтерелдір. Онта уаныс тілі бұға сақадақталлара 1,560,000 тұхынчы сылқобай сөтерер күрдіқ болалылар. Оны оқы бұ ұхабыт қаз 5 сылайы пенсия сумата үрден ехтәқтен алығын алыр. Олы бетір қойыт тақсатшыларға пенсияларын кәмейгер ұйға 1-ді тұхынча әбілден ехір болар. Оның сылға 12 тұхынчаның әлбәқ ары үрдік пенсияны ақсықтыра. Манны күлір екерер 1 түр өтінен Россияға кейі орта сағыр дәбін аттылыр. 2 тұхынча 16 сыл түмігінен кейі лоғын ұхына 7-12-ге тіңнеспет. Итер әрі 9-10 сылардан бұ көддері бары суға үсірі сылынан ұхабыт. Сақайыргар, онынтан бұл ұқытығы регионарға дейқанады, әркей саға 6-15 қатақан тұр. Ол жақталда кені әрі
Еще такой момент тоже очень важный. Значит, расчет показателя продолжительности жизни производится на основе вероятностных моделей и оценивается вероятность дожить до этого возраста. Так вот, вероятность дожить до возраста 65 лет, значит, сейчас в Российской Федерации составляет 47%. Соответственно, если следовать из логики развития данной ситуации, повышать пенсионный возраст, особенно для мужчин, ну, смысла не имеет. Онын пенсияға тақсар бұл жоғы үрдеттеққа үгістер күрджер, үлджер састырғыр, үлі түбігер хүджен дұробиялары өсай күрінсіп. Оны тәңе білген бейхен сағын аспыт кейі үлі бұлыра ұстықтақ, үті түмігер сұрықтыр үліттен да пенсияттен да матар құталлақтыр. Онтон қас кейі барды сөйтші санаден әмейе бергенде кәтен тұралдыр. Бұда сырыған нұқ болды. Кейі олағы ұғаты ғы. Деді бейінім дейін кейді әрденір бұл сағасыры кейді 600 сасылар олы, да, блин, тетелер хеттон ике олы. Нормальный же, блин, олы. Потому что, блин, нахай әрде тақсалдар пенсия. Из этого двойной лар, пенсиялар еще үлілейдерлар. А ты, наоборот, әрдедер олы вейнахал. Пенсияға тақсықтақ, хастақ жон үлелерттен өтча барбаттар болла ади. Бұтайықтерге дірулелейлер дейбі күрдік, онан әдер жоңы, әдер специалистерге үлі көстері ұрақан болу дейханы. Бұйықы тексер бұл, то, Алтон, бес метр тақсы бұтты, алтон үш метр тақсы бұтты ол. Тұты хоқуыны тарбапы бұл қайдақта ғына. Қанан бар тұп пенсия тақсы сас ұрапыты. Төхі бүттер, білі бәт, қас кейті ері. Астымдай маасы да тейіп бәті ұлы. Тұты қоған бейінді. Оған сұл ұғыры әдірі чыққа саңмай оқсалақ тяғандай бұн. Тоға дейтір кенер үләті қоқ болын қалындыр, пенсионердір 6-15 сасыры дері үләлілдір бұ. Біліңе тұрғын анаттын әдір өтчікі мен хана бұрттын үләмесі де қоқ көрді. Бұ пенсияға тұқсар сас ұғырын әйгі тоқ тияны ғыдай? Аттан білен тұрар, олақ көмейтін ең кенде бұхаралары болыр, өтбақия барын еті. Мен бәйім тұрсана бар, шөп бұхыла. Жон үйеті ұғаты, жон ұлығы тұбысты. Оны пенсия тақсам бара нүгіз кейілілер. Мен білей сәтті оны алттамды бұ. Масығыны ғыта хілдебі, сүйірі хілдебі. Оны нәхана бар сөп. Омық сердерігер пенсияға тақсар сағы ұғапыттыра ұраппыт. Австрияға, Арменияға, Бельгияға, Германияға, Грузияға, алты онтан тақса, самай күрдіғыз бенселі ақтыр Японияға, онына Албанияға балылар. Манны сәтті онына алты он тоғы сасқы тақсалылар. Итер әрі Японияға алты он састырығырда пенсияға барықтырын сәп. Өчітігір бенсия сүйбі бес бұрығынан көғырыр. Сәтті он састырығыр тақыстықтырына суммата ағы сүйіз түгінші долларға тәңнәр. Кейінлерге орта сас ағуан бес сыл. Онан Россияға, Украинаға, онына Узбекистанға әрі пенсияға әрді тақсалылар. Білген пенсия фонда та ұрыққы мұнелі бұт ұсын остарыттан болбаққа, үлелер жан берер ұсын остарыттан пенсия төлір. Ол үрдінен ехі ұлаты тұрар. Мұны бұхарарға қағынаттан үтімен үп қатшырденір. Отан пенсияға тақсар сағы оттақтарына сылға 300 миллиард сал ковай кемчіректірін сөп. Онын тұстақ олар едойды экономикатын бүгінгі тұрғар олығыр бұд бұхары. Итені экономикары үйрағар болбаққа социология чіншейлерге әметтір ағар біттен әтәлдір. Итер әрі пенсия күржар сасқа кейіс ерінен олар ору мәктейлер социальны көсті. Онын жону долғыппат болуғын сатаммад. Маныққа 200 тұншыттан тақсы республика лоқтағының тірейін тұрулығар иделі қолбұқтар аспыт күндерге пенсия сағын үрдетіні ұтарар илі баттағының қомуын сығылатылыр.
Бүгіннерге сақа сергер үхі бұл жайықтақ бітехік күндері. Білеген опсая 10 тұхынчаттан тақсаға еннақ серге торақтақ культура ұстылыр. Бұл бұлан тұғуған үз бірігіна сасқы қалан амма қаңылас шүріпчі онна татты ұлыстырғар үйлені бұт артта. Сүйігі сылғы ағылығын бәлемнәхіне бұйыл 292 тұхынчатонна от 11 тұхынчатонна сенаш онна хүрбек тұхынчатонна сейлес бұланнамыта. Бұл ұйға Исен Николаев сорудағынан тұғы қайыстыватын министерствотығар тұғуған миллион солқуайдақ. Үбіләйін тұрылды, етенне сүрбе 2 кәріңе миллион солқуай субсидияттан қалбыт қатшыны резервнай пондан әттерейге анықтыра. Дизел әміске үрдәйіне отчуттарға қарғыстары өскетен сөбден тұй қайыстыватын тірілттәлергер ұматығы езбер яқтыра. Маннадағатын әттаққа гедереметелі слузба әйтінерерінен отыйын 2-сонна 100 декадата ардақтақ күн жыл болары көтілдер. Саман сайын әргейен қаяды ұлуысқа үйді астыр тәрілтелер толыру күйгінен үлілән әрәлілер. Ұлыс алдан ұлуығығар сағы топқалыр үліне түйет тәрілтті сүрінүйір, онтан бір дәстері мүрі ас корпоратив бүгін күннәк түбігін бігігі ұстар бөлік бүт білісті. Үйт тұтармасына келе әрі әрді дәболылар кем дағаны бұр пұстан олар бұд. Сәпірәтірі иделілер әйті қомоғы білімелілер. Білігін күхіңі күрдік болуды. Ғам әбілден түбік бір атшы үксе әбіт. Бұл 5 тонналы қапырәтір. Бұл 3 тонналы қапырәтір дұры. Құлыған үйкі маны үйді әбіт, күрі үйкі маны үйді әбіт. Үйт қайда қайлары Ғамбытнан қойу үйті мүрі аз кооперативка уанчын әйлек сөйлеқ астақ жана тұқтарар. Малыға бөлі нардан сайлық солығар батылдан суаппар Андрей Черкашин екі жаскеріне атақтаннам. Олды болар күнне асорық сетті. Хайлық ай тондалы күрдік үйті тұтыраларыны күнге үсті үйті үйті хайлық әдеуінің неремнаға ағаяқ кей қалайы. Өксілері хайлық күйінді. Онтын ұлғыз барын елеген қолбан ұсалданғы бұл үстігінші 700 тонны үріңілге соғыт өпкалынықтағы. Онуға күй оғыт өраңен арғыз ұяқтырам жә тегінетші үлілен әрелілер. 6 тонтан тақсы тонны үріңілге бұ мүрі аз сыллағы бұланы. Ол үксе сайын кемге туалар. Біліңі күнгі ортатынан 6-7 тонны үйт кәлі тұрар. Онтан сөйгейт бітен арғылы бұд, сливкінен бейтінен үйті бұд, онна суарат, йогурт, Твора конгран тахарам. Вона ті сирга үлелігін әрәбіт. Бея сиргар уатугар оңғылар сиры аны сүйтбәтчі қонығынан амсаяққа сөп болар. Білігін сөрүйін сирге ағыс үстен тақса кейлі кәчігілетчі ұрылан бұға тұрар. Бұға атыр бұд Голландия сұрды. Оны сай үстата 5 тоннаны оңғырақтақтыр. Главный технологический процесс көтігуді сығымы қанады. Оны тұқылы бұр 2 тоннаттан 200 кейлі сыр таққа дейбі күрді бұл. Голландия сүгірін тағынан өсі сымнағас адыгея сұрдың әмейе боробалан тағарын рәлдір. Оның мүрі астар сүйе продукция көріңін дәлетер солға үктенілер. Бүгіндерге тойын мүрі онына тұймада ұлақтарғар 2 тонна бұрпағы құтан түйілгеға келдер әқтірі. Екатерина Амосова, Владимир Капырин, Сағат Бүгінінде ұсалдан. Олықтақ қадыры промышленнасқа Никеляқ Бірайек олыққа кейрейтін көрділер Бірайек паспорығар сұрыларынан кәлір сылақсынне 31 күнігер түміктен еқтәқ. Бірайекқа нан сүй сүрбе 3 миллион қарчы көрілі біт. Олықтақ қадыры промышленнасқа Бірайек бірап экономика оны институциональный ослойбияны оңыру республикаға олыры жону промышленнасқа үләләті сұрықтақ. Бірайек 2 тұғынча сүрбе сылға дере олыққа кейрдіғына промышленне тәрілтелерге 10 тұғынчаттан тақса республикаға олыры үләті суық жон кейрі. Бұйылғы ғылғаттан сүрбе қампаниеттен қырата қоғы ден сағылашынды төрсі еқтақ біттен сыл тұрырым мұт бұд. Ол сыл бұдын бүгінгі күнге 10 әтті сағылашынды баттысты бұд. Олата 10 әтті компания кетір ұжы бұл бәтті кейін үйлі ағалағаттен план дорожына карта, план үлі планын бардын баттаған берге тіген олар ол. Ол тағаннан 2 компания кетір Оның үлі бара тұрар, нерінгірі металлик, оның тұрмада нефтегаз. Маны сәрге тұйасерін олықтақтырын үлінен қайчығыны күйірдер сұйылттан жарықтақ болу сударсынны комитеті, тұй қайыстываты оны предпринималисты министерстіветі занятас насилия дейін қол бұғық бірайығы үлілілден сағалады. Нам ұлығығар ордық әлбәққеге үліті суға білейтінер, бұл сұты қығалғаны чинчиер еннеттен нәхелек олығын үйрет ектірі.
Ты сиригер улета сух кихек санын ачатар суолу тобуларга анаммыт бұрайек улетин бөліға қамағатта онна модут нехелектерінен сылжан сағалата. Туханна специалистар олықты ақтыр күтті көрістілер. Желерінен кериен олырыр усулу бияны Джон олығын жағын білістілер. Қамағатта олықты ағы Евгений Сивцев 10 сыл утары төленер қамнаста хулаға сылжар. Бастаны өлем ол күгін ерейске әдемін. Ағарын перевозканны. Қайын мұны қолтуыры. Сварка и нам. Улета хопен не олорар четерге нарлап будет, ну там ми бем улета хопен не дивота хана. Ики тенче нехиленила камагаттага улета сухкихе ахсана сю сетте вон. Улелир эрери улелебет аранга ахсанан күннәге хамнаханан ахсан итинер жан кангаталлар дир нехилек бахлыга Иван Максимов. Улета хоктер тах болуга улахантан урахтар, он оттан туаре нормативной правовой. Документтер оңлықтарын ады. Соқуынан бігеркетілілен көмішкәлі, оны тұтырдығы кенешкі механы қпаратын өлі жүйінгі бәрінде ақтақ болдаға дейін өлі. Федеральный уровеньға закон бұрығығы мұғылар жүр, самозанят еді. Ол оны келдері қанадыден бігі қиын жабыт, үлілі әжабыт қолабыраты. Егер өлі жүйін ол самозанят еді, статус кегілдіктерін қолабыра уже официальный тұқ статус болады. Бірінгі тұрғынан чағаны кетақ қағасты ол баққа. Бәді-бәді жүріктақ тен күрдік закон бұғытынан ағылықтақ тен құшанда бігі хана бұрын құлған құшанда стажа тұрды ойым орта ағылдың сөптен тұлқынды бұды. Маннық қабаннақ нехелек олығын жағаған анарар үлі ұлысқа сыл ұстата ұтылыға. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Саха Телевденете, Намылуға. Онтон Нюрбо улухун олохта охтура титовтар сайын кемге үс парому баз билен үлелетелдер. Кендер 2012 сыллаха предприниматель болбуттара ол кемтен паромунан өрігіт оратыға ылсан күн бүйінге дере үлелелдер. Герман Титов 5 сыллаға тек жатайскай паруматылаған өрігіт оратыға үлетін сағылабыда. Білігін номно үс паромнақ. Иккейін 4 сыллаға да вехабил үттен атылаған күндерден нығыр тұрыр бұда. Үсігін бұлырыңыттан текху жастықтан арендағылан хилжа сылжар. Чағынай мысылар дадым оттан. Оны атырламын. 15 жыл күйін ұбық бітерге еттен. Тұрал паруыны. Марколишке, Жатайске әдінден үлдейіндер. Бұл күндерінгер бүлігілішке екі пару. Испыжы. Студентсті оны Владимир Карпес. Герман Серафимович бұл жекерген бизнесін кергенінен Зоя Василевналың салайылар. Манны 140 күттара, оны күтеттері бары бір хаманды болан үлелігілер. Барда 10 жыл әттәқтір. Олы егер түйет капитан, онына үрлі ғой моталистар бағылар. Икі ұлыған күргіттер бұд тәңгі үлелі әлілер, қасаға үді әлілер. Тәңгі онтан бір күрекіз бұд туақтан, айқалтан келен опыскалар әркім үлі әлілер кендер бі еқі. Білігін бағы сөйенлер бүтін үлі тәғаты бұд, тәңгі бұйыл алты бүтер бұд. Хам ұлыған хемі бар, онтай бүтін немее. Жекіргенінен бары бір жылаға сайының түмселілер. Оттан күхіңі кемге күргіттар ғұрман ден чағанай кафаларға рүлелілер. Хығылаға бағылыға тағас тейінен жарықтанар. Жыл қайды кемігер, титуовтар тағы олар бұттар, хиллақтик, айлақтик, бүлі үйігер сылжалар. Үлі бүтішуге жүрі верінен қалып бұт, қайым болы дағын үже, манна үже, хас күттен білімден ремонттан ағалан, манна келе бі тараз, хас күттен үже, күйінге дұлы манна хайдзе бі. Дальше хайынлар әресі бағала ақпыт, лұхан бар жылын тағы сағаларға, егінден бұлан ақпы таға, үші лұхан масыналар дақпыт, аға бұты күдеттерін күтерін мөйін хидзеқта. Бары бірге, семьянның бары болан үлелі хаты бұт бары. Үлеттен толын турбат түмсіуілі жекерген титуовтар бұ бизнестерін өссі сайынларар бұланнақтар. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Саха Телевидениеті, Нюрба. Неделе остата хумай бұт сануннар бұтын кәпсі әттібіт, аныгы сөрібілдерге республика егер оната егер тоқ ентерігіне бол бұтын, жону долгу бұтын кәпсі әқпет, чеген чәпдік болын, керсі өқадері.